kabivuga nabi. This is it? Dore ni hano. Baje kumucumbikira hano. So this is their better place. Feel free to. Abantu bamwe bajya baba hano heza. Ko bwagiye yibaza. Dore hano ni byiri biza kwifashisha buri kimwe cyose urubuza gukenera. You hungry? Urashonje? Dinner will be in an hour. Somehow they're living the way life used to be. Wenda bamwe ntago ariho baba bakwina kuba. Ntabwo umukobwa agiye yibaza. In a home. You can take a bath and shit. Shaka karaba, shaka kujugunya, shaka kuyerera. I'll leave you alone. Reka nkureke wenyine, ndabona hawe ushaka kuba wenyine. Bamusigyana. Umwana wenyine. Bidatinze tugaruka hano kuri muzehe ni abavandimwe zibiri. Ni Elsie ndetse na Hank. Sasa kujya gutya mani njye ndaza nkagaburira ibinyamaswa. Maybe they got a point. They ain't got no fucking. Byanditse ibinyamaswa ubu nicyo ubigaburira mwana. Ntabwo byumva se iki. Sasa yereye muri ba colony. And they go away. Yeah. Iba yakoranaga nabo. If they don't, step back. Yaraje akagarurira abahoze ari abantu gusa bahindutse ibinyamaswa. Yeah. Kaza kabagaburira inyama. Ni imyuka. Annie, but it works like a fucker. Yeah. Zera ni Hank. Yibera hano wenyine niwe wasigaye hamwe n'umukobwa we Elsie. Colony now, Hank. Gutya musaza dore mwana dore ibyo nsigaburira ni ibi ngibi fanayi arimwerekana skunk yamwereka rabbit dore ngibi ni urukwavu squirrel mwana ibyo byose nibyo migaburira birabaseze mwana arikira aho ngaho muzaramureba Elsie's making dinner. Elsie wanze yakoze dinner yatetse reka tujye kumureba bidatinze tugaruka hano ko bwaje kwitunganya hano ni Lola. Ibuka amazina y'nyakuri ni Loren. You don't need to lock the door. Ntabwo arakwiye kuba wakinga urugi. Lock don't work no how. You look tense. Ariko ufite ubwoba. Had a long day. Wagize umunsi mubi. Had a long life. Oya ahubwo nagize ubuzima burebure buriya. You don't look so old. Ariko ntabwo ushaje. That's not what I meant. Ntabwo aribyo ndi kukubwira ariko. I'm really glad you're here. Nishimiye ko uri hano. We never get any company around here. Hano ubundi ntabwo tujya tugira abantu benshi. Daddy means well. Tries to satisfy my needs. Nigeze kubigerageza ubusa umwe. Uko bwana? Gusa mama yarapfuye. Mana nyagasani. Aka kabuze nyina hano. Gira gutya karamubura. Ukabwa amazina nyakuri ni Lorena MC Nights. Niyo mazina nyakuri. Bidatinze tugaruka kuri muzehe n'ibivandimwe biraganira hano. Hari haciye igihe kirekire badahura undi yagiye muri colony undi asigara mu gace yayihebyeho nta kintu akivugana nayo yarayihebye. Muzehe ni ikirarana. Mwana ngiye nta bindi nyine nigaburira ibisimba hano. Muri make bahoze ari abantu gusa bagenda barihinduka nk'uko twatangiriye filimi tuganiriza hano. Baragenda bahinduka ibinyamaswa. Sasa muzehe kugira ngo abane nabyo bimwubahe aragenda agahiga akabizanira inyamaswa hano bikirira hano. Hendi ko muzehe yibera hano ndetse n'umukobwa we Elsie. Good people do is remind you they're no good in the first place. Fuck them. Rakaza neza mwana. Welcome. Dr. Wichyumvisha imbere. Hey! I can see it, I can kill it. I won't do nothing. Kiraca nacica. Just wants us to know it's here. Mwana. Gabanya. I think it's because you're here. Nukubera kuri hano. Ibi byose biri kuba biri kwisigira gutya n'ukuri hano. That's about right. That is nature telling us to fuck off. She's gone. Tugende. Fun. Yameze nabi hano. Ben, man. Mwana ubundi wahoze he mwana? Where have you been, man? Bidatinze baje kwifungura hano. Ko? Elsie yatetse ni wa mukobwa. You ducky.
Yeah. batetse neza mwana mutoya uzi guteka. Yeah, well, I just only getting used to such good cooking. Teka neza kabisa. Daddy says I cook just like Mama did. Papa jambwira ngo neka nka mama kera. Getting image. Wagira ngo najye mishusho ya mama. See it. Nukuri pe agakabuga kajya kitereje kikavuga ati nubundi njya nteka nka mama. Just a baby when the air time. Uyu mwana rega yabyiza akiri umwana mutoya. Mama didn't go like the rest. Out of natural causes. Mama yaregera araruhuka. Watermelon. I think she's in a good place. Ndakeka mama ubu ari ahantu heza. Arukiye mu mahoro. Remember your mama? Ese wibuka mama wawe? My father. Nibuka papa. We lived by a beach. Twabaga hafi y'beach, kuri beach. Niyo wabaga. You remember that? Ndabyibuka. Remember that? Did you see your daddy turn? Wigeze ubona so ahinduka nawe ikinyamaswa? It's crazy how men change. Ni ibintu bisa nk'umusazi. One day they're normal, then suddenly they just want to eat human. Uburyo umuntu agenda bagenda bahinduka bakajya barya imibiri y'abantu. Abantu hano baragiye barahinduka bahinduka ibinyamaswa. Hell no. Wa mwana wanjye ujya utuza karwa gaserereza hano. Don't rely on it. Basererezaga Karola. Mia. Determined to be outside. Reka mbe ngiye hanze ngiye mbe fata akayaga. Sasa kujya gutya. Uyu musore bita Cole yarasohotse ajya hanze. Mia. Atinze yashana. Gusa yabonye gutya kigera hanze yabonye Red Star inyenyeri y'umutuku. 18 years he'd been a slave to the colonies. Imyaka 18 uriya Cole amaze imyaka 18 ari umucakara wa colony. That's as long as I've been against them. Jay narabihebyeyo as long as against them. Now suddenly, he's helping you escape from it. None ahubwo ari kugufasha kugira ngo ucike colony uyivemo. Arabwira Karola. He ain't been here in what? How long else? 5, 6 years? Wamenye impamvu ari kugufasha? What the fuck you looking at me for? Nese uri kundeba iki? You're spunky. Ako gasura. Gobwa arahaguruka. You want to know why he's helping me? Uzima ushaka kumenya impamvu ari kumfasha? You want to know why I left? Uzi impamvu nasigaye? Ni ikibazo nagusubiza. You know, they tell all these stories back at the colony. Reka ngubwire bajyaga batuganiza inkuru zijyanye n'abakoloni cyane. About the first runaways. They call themselves pioneers. Bavuga ko abantu bigeze bahunga iyo bita colony babita aba pioneers. We were told they died out here. Bavuze ko tuzapfira hanze. Guys out here, but look at you two. Bavuze ko hanze nta n'abandi bantu bagihari uretse ko nje nashe mwebwe nkabasanga ahubwo mwe muri hanze ya colony mutakiba muri colony. Bivuze ngo colony yaratubeshye ntabwo muri make colony ibyo yatubwiraga ngo tugumye muri colony ibwo buzima twabona kandi abantu bari hanze ya colony barahari kuko nawe uri hano. You are here. Uri hano? I'm here. Nanjye ndi hano. Fuck. Mwanda. They lied to us. Baratubeshye. These pioneers. They told us Jewe ubundi pioneers nanjye nabirutsemo narabahunze. and we would all come to be free where we should. Reka natwe twumve twisanzuye aho kugira ngo batujyane muri hariya muri colony ngende pioneers. That star in the sky turned red. Bamaze kugenda nibwo iriya nyenyeri yahindutse umutuku. Kind we heard about, but ain't seen nothing like it. Mwana mukobwa arababwira hano. It's where we go. Yabwiye akangaka ubu aka kanya niho tugiye. That's where we all go. That's where I'm going. Ya niyo mpamvu nanjye naje. Ubu tugiye hasi iriya nyenyeri tayari niho twerekeje ku nyanja. Mukandi nimba twatangiranye yabivugaga bidatinze waje kugaruramo ibyaha Told her. nijoro. Ni abavandimwe ebyiri. What's there to tell her? Ese namubwira umwana wanjye Her mama ain't up in heaven looking down. ko basina uri mu ijuru ariko tureba. And she's Ni muze hano here. arimo asunika ibyaha. Burya ibyaha kubisunika nta kundi ni ukugira ngo bitagucika cyangwa se bikiyongera kuri ibyo usanzwe ukora. Never Buriya won. ni ibyo umuntu akenshi uri kubisunika gutya nk'uko umuzehe ari kubikora abikora kugira ngo basi ibyaha bitamurusha ingufu. Enough. Nawe rero ibyaha iyo bikurushije ingufu yahandi usanga biri kugukoresha ibyo utateguye kuba wakora. Muri make niba wazinyweye zikaba ziri kukujyana ku muhanda ukaba wakwambara ubusa ukavuga nabi ibintu nk'ibyo.
hariya n'ibyaha byayurushije ingufu Ate kugira ngo itabijya hasi. Muzehe arahanaganira n'umuvandimwe we. Possible. Ivandimwe. Why don't you tell me what you gotta tell me? Doesn't matter. Does. Mwana wajya umbwira ntabwo ibyo bireba na ikoro. Mwana turavandimwe. I haven't even said it yet. Well, cause Mwana ibyo ntabwo nabivuze ariko. that still means something to me. Animals are brothers. Mwana ibyo ntabwo mbyitaho muvandi. Not animals. It doesn't matter. Gusa genda umuvandimwe wawe ntabwo ibyo bireba ariko. Kirabyanga. Ngira ngo amubwire impamvu ajyanye uriya mukobwa. We had our second chance. We're no better than Turi amahirwe ya kabiri. Nta kindi twakora. are what we are. Turi abo turi bo. Come, we don't know. Njyewe niyo mpamvu nihebye kuri biriya bitipe bya koroni. Nawe ngaho bayihebyeho. Saba aho berekeza bashaka kugera kuri under the rest star near the sea. Or if you please. Cyangwa se by the sea. Bidatinze kugera gutya Elisi yaraje. Yes, Ducky. Elisi na Ducky. Should I put on the makeup? Najya gushyiraho zake makeup nkasa nk'agasimba. Ubundi twa makeup njye mbona y'abakobwa bashyizeho njye ngira bameze nk'abapfumu ukuntu. Kwanza nta nubwo mbikunda ko n'umuntu asa nk'agasimba. Habira nambangamira kwanza. Sasa kugira ngo umukobwa ashyireho makeup abisaba se. Yeah. Hang on, Elsa. I'm gonna come with you. Ndinda Elisi tujyane. Afata Elisi n'umukobwa we cyane bibera hano mu gakaritsiye burira bugaca. Bo bavuye muri koroni ntago bashaka ibyakora nta kibazo bashaka kwiteza. Do what you do. Mwana bakora ibyo ushaka gukora tu. No more. Hinari. Kana kaba gakenana sana. Go. Mwana komera tu. Bro brother. Ya bidatinze. Umusore ya Jano Nicole. Kore ya Jano. Izina rye ni Kore, tumwite Kore, ni Kore. Sasa Kore yaje kureba umukobwa hano ni Lola. Yazanye icyuma. Yegera umukobwa. Bidatinze kugira gutyo mu mugongo w'umukobwa afite ka track device. Bakurura buri hamwe hose agiye muri colony. Baba bamubona tayari bamwohereza abagabo bose ahageze. They ain't you. Urakoze. Pardon me. Ntabwo ari njyewe. Sorry. Wihangane. Umukobwa atangiye kumusaba imbabazi. Oh, it's like you asshole. Sinakubwiye ngo mbabarire wa musikowe abivuze nabi gusa. Yamuvanye mu ka track device kinjiramo imbere indani. That's it. Dore nakangaka kaba kameze nk'icyo bita diode. Arega ko kana utayisi ntabwo mwabimenya. Gafite amaguru atatu ni maguru 6. Bigenze umukobwa yaramukize. Sure nawe ntabwo ari mbabaraga. Ntabwo ari Kore koko nubwo ari Kore ariko ntabwo ari mubereye. Bidatinze gutyo umukobwa aryamye yatangiye kwibuka. Hari ibyo atangiye kwibuka gutya ashigukira hejuru. Yewe morning mu gitondo dora. Hari ibintu ushaka kukwereka. Gwino jya kukwereka ibintu bishyashya. Tebukana. Daddy's out checking the traps. Nta mwanya dufite cyane papa wawe yagiye kureba mu modoka ari. He'll be back soon too. Iruka vuba vuba. Na Kola araza vuba vuba Kore nawe yerekeje ku kimodoka. Umukobwa baroye yamuzanye hano. Wari ibyo ashaka kumwereka hano. Turere bigenda bite. Lola yinjiye hano. Elisi hari ibyo aje kumwereka. Elisi amaze igihe kirekire hano. None tayari hari ibyo ashaka kumwereka. Kugira gutya ngo hari ibintu yabitse igihe kirekire tayari katurore. Daddy don't love me to do. Ndabizi papa ntabwo ajya kundi iyo ndi kubikora umukobwa ni umupfumukazi tayari. Ndapfuye. He has no idea how far I go though. The things I see. Ibintu byose uri kubona hano. Nest of those things. Hey! Harimo agahanga k'umuntu. Bidatinze tugarukana. Kore yasubiye kuri track. Agomba kugara kwa muzeyi. Kugira hano yituye hasi agwa mu mazi. Umugabo ubanza ari umuzira amazi. Atinya amazi kubi cyane. Hey!
different. Yeah. Hey. Surukuri hano. Nicole. Some of them do. Yahoze ari umusirikare wo muri Colony. Nta nubwo ari umusirikare ahubwo ni umugabo wari ushinzwe umutekano muri Colony. Bidatinze tugaruka hano. Watching, waiting. Or when they're ready to go. Dore baragenda. Witeguye ko wagenda. I hope I stay pretty. Nizeye ko ari byiza. Bidatinze tugaruka hano. Tugaruka ku musore Nicole. Kora sana. Fata briefcase hano. Tangira hambere kuri track ye. Yeah. Rero cyari cyo ikanze inyuma. Hari ikiriya. Ni igiki? Mana Nyagasani. Ni wild. Ni mu gasozi n'ahantu habi cyane mu mashyamba. Hey. Agira ibyagira hano. Bidatinze avayo. Yeah. Injira imodoka. Bidatinze hari kiri mu kirahure cye. Yarayikanze nawe. Hehe. Hari ikintu mbonye cyiki. Sha. Ikintu mbonye mu modoka. Muri retroviseri. Sano yitegereza hakurya. Niba ari icyo afatiye kure. Gusa twe natwe tukibonye muri retroviseri y'imodoka. Kwari hano kumbi inyuma ye. Inyuma ye. Ntabwo aramenya ni iki kiriyo. Sare mkuzana. Yarikanze. Ibi ni iki? Bidatinze hari ikiriyo. Hari icyahindutse. Yeah. Hari uwahindutse tayari. Yeah. Isi yatangiye kumwanduza. Yeah. Cyaje kimusatira hano. Ikidamu cyahindutse. Cyagiyemo imizimu. Gusa umuntu wenyine ushoboye kubakiza bavuze ko ari Lola. Cyavuye hano. Kiza kimusatira gutya gicika intege. Kimeze nabi. Hehe. Cyafashe pisto hano. Kishyira ku mutwe n'umudamu. Yashizemo isasu nawe. Yarakimennye aba bakiri hano. Banze papa garutse. No. No two are the same. They all change and grow different. Gusa hari ibintu bitandukanye bihinduka. You and I are in a Jewe nawe. DNA. DNA zacu. Are in whatever they call it for. DNA. DNA? The same thing. Yego. Okay. Ntago bizi. Hano karashandutse ndakakugana. I'm gonna make them look like us. Reka nza tubigire gutya umusore yarangije kumena hano. Alright. Amenye umudamu yaramaze guhinduka. They all gotta eat though. Yeah. Uyitegereje hano. Ni Lola. Kuriba gutya. Hariyo uduhanga. Uruhinja. Why are you showing me all this? Kuki uri kunyereka ibi byose? You don't like it? Urabyishe kuri meze neza? No, I don't. Oya ntabwo meze neza. Wait. Tegereza gato. Back. Tegereza gato. Ajya kuzana ibintu hano. Tegereza nkazana akantu hano. Yegera imbere hazamuka hejuru. Hari akantu yavanyeho kameze nka bibure. Karimo ibaba. Wazi ibaba ryamatene bararisi. Yararisanye zanye ibaba. Gafungure yarakamuhaye gaharola. Nibiki? Tina! Rishim. Never gave it to me. Dore inshuti zabimaye. I can't bring myself to use it though. Dore icyo nicyo cyagufasha kugira ngo ugende. Use it for what? Wagikoresha iki? It's a sign. Ni ikimenyetso. Ikimenyetso. It is just sign. It's a sign of the flock like hens. Ni ikimenyetso ariko ni ibaba. Gusa baguruka nk'inkoko. Ni inkoko ya hens. You said it last night. The pioneers, you said it. Ariko wavuze ngo ni pioneer ijoro ryashize wavuze ko wihebye utakiri umukoloni. Utakiri muri koloni. It's how they find people. It's a sign. It's for people like us. Iya niko babona abantu kandi ni nacyo kimenyetso cy'abantu nkatwe. People who need it. It's a ticket in. Buri muntu ugikeneye aragifata. You're not gonna get me in trouble, are you? Ntabwo ushaka kugira mu bibazo. Saying things I shouldn't?
navuze ibyo nakagombye kuba navuze se ntabwo abyumvishe niba bakamuhaye These hands. You mean women? nica abagore ese niba barivuza abagore wibuke twatangiye filime batubwira ko abagore ari bo babura gusa aravuga ese iri baba ureba gutya ese rivuza abagore Say who, Elsie? Who are they? ninde bayigwaye ni bande Me? jewe Okay. Look. Who gave this to you? Who's your friend? ni bande bagwaye iki kintu ni izihe nshuti zawe Is this real? ni ibyanyabyo Is this ni ikimenyetso They don't talk about it because it's dangerous. ntabwo bajya babivuga kubera ko ni bibi cyane ntabwo babivuga hehe This is how they talk. ibi niko nabivuga tu niko banabivuga this is how they talk ni baba gusa tayari ngo ni ikimenyetso ngo ni karafurake bazakubona nugera hariya hego mano manze ngende mvugane na papa ndaje kugira ngo ise yajana Elsie! ese mwana wanjye Elsie azan mzee What you doing? I thought you were shooting guns. umbishe isasu rivuze gutya niwo rirashira azana ni mzee ariko mwana kuba umpunga What things? Your little collection? kugira gutya musaza kiri gutya ko bwasohotse mu nyubako hano I thought I told you to get rid of that, Elsie. narakubwiye ngo ntabwo uzigera ubikora gutya papa ndeka garuka mwana wanjye hey Come on, what I'm talking garuka mwana utoye garuka garukana What's wrong with you? nicyo kibazo mwana wawe hey gakubita se hey se rwana n'akana ke karagakoma tayari kagafata igiti hano muze baragutura baragutura You wanna play? shaka kunyinisha you wanna play avana igitiritiri cy'ishoka shaka igitima cy'amacyayi Okay. meze neza We gotta go. tugomba kugenda We gotta go. tugende bacaho musaza bamukubise shaho umuhini w'ishoka hano asigara hasi abinjira ishyamba barerekera katurare biraherera he binjira ishyamba ni Lola ndetse na Elsie baracika akubise se bidatinze Lola yaguye hano Elsie aracyari imbere dore kagize hano kumbe hari ikiriyo mana nyagasani hari icyagezeyo tayari bimeze bite abageze hakurya Elsie yagezeyo kare kugira gutya Elsie ukugerayo mana It's not like I know where I'm going. usiko narinzi n'ahantu ndi kujya pe hino bukarikaza umukobwa yaje hano atangirira bazaho ibintu bakoze hariya ise basize bamugutuye tayari ari hasi umukobwa yaraje ararira pe Yeah, ndabyumva I know. none I'm sorry. I thought I... wihangane ku byabereye kuriya ntabwo nasiga papa I can't. oya ntabwo nabishobora ntabwo nasiga papa oya Sure you can, Elsie. I did it. ntabwo tumukeneye Elsie byemere gutyo I could do more than I could. nakoze ibyo nshoboye nanjye Who's gonna love him when he's gone, huh? ndamutse ngiye nawe wamukunda He's my daddy. ni papa rega He's the only... ubwo bwanze gusiga se oya we mama yanze gusiga se Look at me. Look at me. ndeba hano You don't need him. ntabwo tumukeneye You stay here. wego mano He'll help. No, Elsie. This is... azagufasha oya Elsie My friend, he'll come. inshuti zanjye zaza inshuti zanjye tuza twe turabategereje inshuti zizagara kutwakira kimuha kabizu mana nyagasani izi tinga sha
kamusize hano karamubwiye ati gumye hano papa yazadufasha gusa inshuti zanjye zamayira ibibaba zizaza izi zagomba kumuyibaba zagomba kuzamufasha bidatinze umukobwa araho hari icyo yabonye umukobwa abonye ko atasubira hariya yarwanye na muzehe arerekera bidatinze muzehe yegutse hano gusa bamugutuye yagutuye hano hari akamodoka kaje imbere muzehe arakitegereza kukitegereza karaza karamusatira hari muzehe kumusatira hano kugira gutya ni kore uje kore mwenyewe niyo wisi hano bibuke kore hari umuntu amaze guhitana mu kanya bidatinze yaje kwereka muzehe hano dore iboro nkuzaniye muzehe dore ngiyo uzana iboro hano muzehe kuyitegereza neza cyane ayirebye Give me a fucking minute. sebye ibintu bibabaje cyane yari umufamiliyare bidatinze kugira gutya yarisi yaragarutse yanze gukomeza uru rwana se kugira ngo yore gutya azinga umurambo yari amaze kureba mu kanya yerekera kure mwana we uru ruzingo Where you been, Elsa? wahoze erisi Daddy, we need to talk. papa nyine ko tuganira waraye ngutuye Say something. gira ikintu uvuga Say anything, please, gira Daddy. ikintu uvuga ndakwinginze papa gira ikintu uvuga ndakwinginze You don't say anything. nta kintu uri kuvuga papa bite vuga Our baby died, Daddy. papa mwana yapfuye We buried it. turaza kumushingura izo aranga I kept it. And you pretended like nothing ever happened. papa wakomeje kumbeshya gutyo nkaho nta kintu cyabaye Say something! gira ikintu uvuga papa Say anything, Daddy! Just say something! papa gira ikintu uvuga gira ikintu uvuga gira ikintu muzehe tuza we kore yabujije adakubita umwana we umwana amubereye marume nubwo uri se ese yafashe igitiyo tayari bajye gushyingura umwana wibuke ni kore umwishe wibuke ni wa mwana Where's Laura? rora wetuza wibuke kore nawe hari umuntu amaze kwica gusa bagiye gushyingurira mwana bimeze bite umukobwa aracyari mu ishyamba aracirukanka hano bidatinze kore yagiye gushaka umukobwa niwe ball yishoboye kuzamugeza kuri bariya bakobwa kuzamugeza under the red star agahura ndetse n'abantu bashoboye kuzamutabara bagatabara uyu mukobwa cyangwa se n'uriya musore bakamutabara hariya ni muri under the red star hafi y'inyanja umukobwa aracyacikana kore nawe aracyakurikiye mu ishyamba bimeze bite biragenda bite ni rukuruzi ni magnet ni rwogera ni subscribe musore yageze hano kumbi inyuma ye musore cara muteye mu bago bagenzi joshi barayikasa ako kanya yari cyamukase mu ishyamba cyamukubisa kembe bidatinze kinywa n'amaraso bantu bari barahindutse inyamaswa kobwa birebe gutyo shaho abaje gushyingura kakana gatoya yahoze yereka Lola igihe yamwinjizaga mu nzu umukobwa yabonye n'akana gatoya kari karishwe tayari aba barangije gushyingura hano hano wanjye rero reka urangize gushyingura tubivuge tubiganireho bimbwire neza tubiganireho neza mwana wanjye rero icyo mwana ataragira icyo avuga rero icyo ari icyaje hari imodoka yaje kugira ngo ni cya kirabura kije muri ya modoka muzehe cyaje kirasa nacyo muzehe baramumeneye iryo mu mutwe sazo kugira ngo risi yabonye se arashwe tayari risi nawe agomba kuva hasi kikaba cyaje baje kabuga caho ndazamuka
aka karakurikira gukurikira gutyo umukobwa arazamuka nawe umukobwa arazamuka ni hejuru kugira gutyo ageze ku mupaka n'umukobwa ca ku mupaka hano arafunga kigoryi kwinjira gutyo amashanyarazi aragikubita umukobwa yari yamaze kwinjira muri tayari ni muri koloni yinjiye muri koloni hariya nta wagusangamo cyamuhaye isasu akiri muri koloni cyamuhaye mu ijosi sha shenzi sha nk'ibikivandimwe cye gikubiswe n'umuriro tayari ni igipfu yaje gerana mukaragi. So they're here. Ni hano mbega mukaragi hano. They were here. Bari hano. Datinzu yarashiririjwe. Amen. Buri gihe abagabo Fucking men since the beginning of time. ngo mwakomeje mutubangana paka igihe bigitangira sha. Still fucking men. Reka natwe abagabo rero tubibakore. We deserve it. Kubera ko turabikwiye. You know. Razi. Men fuck women too. Reka n'abagabo hari nk'ikigabo kirana n'abana Nyagasani banza bavuga ngo ikigabo kivuze hano. Bana Nyagasani Imana ibi ni iki koko? Shomwe yangane ni ingeso bizimwe ntago nzivuga. So they're here. Bari hano. Bahoze hano. They were here. Bahoze hano. Women. Bagore. Been fucking men since the beginning of time. Abagore bakomeje bakinisha abagabo kuva mu itangiriro ry'ibihe. Umve niko kigabo kivuze ariko ashizemo ijambo numva ni thank you hari yavugaga. Yavuga ati abagore mwose mushimira abagabo ni nago ari gushimira nuko nabivuze ariko nge numva thank you yabivuze kuri ya buri gihe. Umve. Women. Abagore been fucking men since the beginning of time. Bakomeje bakinisha abagabo mu itangiriro guhera mu itangiriro ry'ibihe. Thank you. Since new time, we are still fucking men. Kugeza n'iki gihe muracyakinisha abagabo. We deserve it. Turabikwiye rega. Burya turabikwiye. You know. Urazi? Men fuck women too. Reka nago ubwaho iryo jambo naryo mvuze reka nihangane ho ndabiba reka mbiba. We deserve it. Reka turabikwiye. You know. Urazi? Men fuck women too. Burya n'abagabo nabo bajya babikora ariko. Burya nabo bajya bakinisha abagore. Mwadutangire kuva mu itangiriro ry'ibihe ariko reka natwe. Burya natwe tujya tubikora banza kureho shaye amashanyarazi. Gobwa yavana. Chivayo. Kegera umudamana. Hinga bagona bajya bagira gutya nyine. No sinzi uko nabivuze. Tayakugira ko Elisi yaciye. Kikaba kimuhaye kwijosi. Hano habe cyane. Gica. Nicyo kireba nabi. Bidatinze kugira gutya kore nyuma ye kuba yakatwa ijosi kugira ngo aruwamuvuye. Usore yisanze hano nawe nagasi uko byagenze. Use byagenze gute we? Yisanze hano bidatinze gutya yibuye umutwe. Yibura umutwe gutya. You're on my ground. Meze neza mwana uri mu kubutaka bwanjye. Ari he? Abasubiza hasi. Probably getting cold. She knows that I can't go to her. Ara mukobwa arabizi cyane nabwo yazane kubira akazi ko nico bikumubangamira. Yari hano. But she followed us here. Gusa yakurikiye Elisi. No? Kumbe cya kigabo cya mubazi nicyo cyaje no kumuvurana. Don't know if you know that yet. Kigabo cya mukasi kiramuvura. Kigabo kiramubwira ntabwo njya nica abantu bo mu bwoko bwacu. Because she is destined for something more and she is in the wrong place. Uriya mukobwa ari ahantu yageneye kuba yaba. Like you. Kabone
nubwo yaba ari ahantu habi, nubwo muri iyi minsi ari ahantu habi, gusa ari ahantu heza yakwiriye kuba yajya heza cyane. Kikaba niko cyamubwiye. Uriya mukobwa ni umunyamugisha cyane. Buri bintu kiyazanye bisa nk'ibivuta gutya. Your body will heal a lot faster than you think. Raza gukira vuba nindangiza kugashyira akangaka. You'll become much more resilient the more you turn. Yeah. You almost killed me. Wari hafi kunyica. And I didn't. Wagize amahirwe ntabwo nabikoze. It's been a real challenge for me. Kikaba kiri hano. Ntabwo kijya cyica abantu mu bwoko bwacyo. Ko kimubwiye hano. For you. Yeah. Sore yaregutse hano. Ikigabo cyamukashe izosi. Kirangije kiramuvura. Ibi babyita gukora ubusa. Yaje kujya urya umukobwa ari hano mu mazi. Wina hano. Wina mu mazi. But what, do you think I can survive out here alone? Urumva nshoboye kubaho hano jyenyine? You said yourself I wouldn't last. Wavuze ko buri gihe urabizi ko ninjye mushingiye wa musore we. Can't get into. Pussy. We can't. He won't hurt you. Ntabwo ari bukubabaze. Nanjye ntabwo yambabaje ngwino. He's got a fire. The sun is going down. Ngwino tugere ku muriro basi uri kubona ko n'izuba ryagiye. Bidatinze tugaruka hano. Hano hari ibihari. Abantu bapfuye ashize igihe. Kikaba cyaje kubotesha hano ku muriro sha. Hari ibyo gishiririza hano. Gisa nk'ikiraguza hano. Bari kota. Cyabacaniye umuriro. Kimeze neza ku ruhande rwacyo, kikaba kiri mu bintu byacyo. Amen. What the hell was that? Biriya ni ibikira. Kiramwitegereza ikigabo hariya. Just then? Biriya ni ibintu byo gusenga, ari gusenga ni ibiki? Grateful. Yeah, I know how to be fucking grateful. Iriya ni imvari. Me? Dore iki kigabo kiraza hano. To give thanks to now. Kibaye hano. Shira ibi bintu hari ibyo cyamaye hano. Ibintu bisa niba ari amara, niba ari iki sinzi. Byamaye hano. Ko bwaraye bishyize. Kikaba kireba nabi, gifite agasura kabi cyane. Nabi cyane, kireba nabi gusa. Nta kindi cyareba guriye, nta muntu ujya ureba nabi uretse umuntu uba ufite ibibazo, niwe umuntu ujya ureba nabi. Umuntu ufite ibibazo arakureba niba ukagira ngo mufitanye ideni ryaheze. Niko hano ku ruhande hari icyo ndi kubona cyajunditse ibinga cyoga kizwa kitari ukuntu kireba. Wajya ukizwa. I don't know how long. Chana. Yarihambura. Kigabo cyamubaza kiranamuvura cyakoze ubusa. The urge. Datsinze kigabo cyavuye hano. Finally gotten to me. It's not the air. It's our nature. We've become the animals that the world's meant us to be. Wa mwana mutoya rero wikomeza kujajinga ibintu urebe ukuntu bimeze. Iyi ni isi yatugize gutya kandi niyo yifuza ko twese twaba gutya, abantu babaye inyamaswa barahindutse. Ibi niko byari bikwiye kuba. Gone. Like halfway. He said he doesn't want to talk about it. Yavuze ko adashaka kuvuga ibijyanye na koloni. Not a name. Yitwa nde? He. Ntabwo namenye izina rye. What's your name? Witwa nde? Abner? Nitwa Abuna. Abner. Abuna. Ntabwo rero icyo bidatinze ari cyo bimvishe mu mashyamba. Tayari nijoro. Mu ijoro bakira. Now back. Ndaje ngaruke. He's nesting. Getting ready. Muriteguye? For what? Ni byiza umukobwa ko yabireba. Wena. She should see it. Umukobwa akwiye kubireba. She doesn't need to see that. Ntabwo akwiye kubireba. Maybe she should see it so she could be grateful. Yabireba kandi ashobe kwishima tu. Cyangwa se bikanamunyura. Kuko birakwiye. Hari ibyo kigabo cyagiye kubereka. Hari bishwi bumva.
tayari yaje imbere hano. Umugabo ufite isura cyari cyari cyo cyaje kubereka hano hari kiri guhinduka. Ni ikiremwa hano cyaje guhinduka hano bagenzi. Iryo gihinduka hano ntabwo ari byandi bisanzwe. Byaragendaga bigahinduka. Isi yari yarabihindutse. Abatarigeze bajya muri koloni hariho bahungira. Dore nuko babaga. Mana nyagasani umukobwa nibwo akibibona. Nibwo akibibona. Garegeyana bibona tushi cyane. Yibaye ku kintu hariya ntabwo bisanzwe nta nubwo aribyo yari amenyereye. Turebe genda bite. Nta kindi yaravuze amen. Niwe yasengaga sinzi. Tomorrow is tomorrow. Erega ejo n'ejo mwabana mwe. Tomorrow is tomorrow. Iki kikaba nicyo cyabatabaye. Tayari mu masaha y'ijoro. Bigira gutya batangiye kurota. Kugira gutya atangiye kwiruka. Murumuna we mu nzozi n'ijoro. Kobwa bidatinze kikaba kivuye ku ruhande hano. Kivayo. Kigera mu mukobwa hari. Nyaryo umusore yabyutse kore yabyutse kare we ni nijoro. Kikaba cyarashite n'umwegera hano nicyo cyamukase kije kumukiza. Kiramwegera umusore. You'll be all right. Mwana nicyo cyamuzaniye hano. Wow. From your people. They're not my people. Ntabwo uri abantu banjye. Abantu banjye urabazi. Seeing your future really affected you. Ndabona wari ejo hazaza hawe hari kukwangiza cyane. Aza kubabaza. They're not. Kikaba cyari kije kumuhanura. Kimaze hano kimeze nk'igipfumu cyarahindutse nacyo. Ibyo cyari kije kumubwira ngo hano hantu ntabwo ameze neza. Kandi ijoro rya muri make ejo hazaza hawe ntabwo ameze neza. Ko byagenda kose. Just thought that I haven't been around many people and Ni igihanuzi cyaje kumuhanura. Burya ngo njye mbona n'abapfumu bita ngo ni abahanuzi. Abapfumu b'ino minsi sigaye mvuga ngo ni abahanuzi. Niko njye mbona bise ntabwo ariko mbizi. Ntabwo nzi ahantu babikura. Gusa niko njye mbona bigize. Bidatinze mu masaha ya nijoro hano. Bagenzi n'umugabo hano nawe arataka tayari. Arababara cyane mu masaha ya nijoro. Mana niha. Masaha ya nijoro bagenzi umugabo hano nawe ntabwo aba amerewe neza. Yari cyari cyemvishe hakurya yabonye itara tayari. Abona ari ufite itara yambuka. Bidatinze kugira gutya ni wa mukobwa ni Laura. Afite itabaza. Laura hari hano. Icyo ikanzu kugira gutya ni cya kigabana. You were helping Elsie. Ese uraza gufasha Elsie? Now me. Oya, ntabwo ari njyewe. Why? Kubera iki? Je kumfasha. feel safe with him. Ese urumva uteka ndi kuburi kumwe n'uriya musore? With Cole. Ndi kumwe na Kore. Yeah. Yego meze neza. Towards you. Ntabwo yigeze aguhohotera akuviolating. No. Oya. Has he been untoward towards you in any way? Untoward. Ntacyo nigeze akubwira. Ntacyo hehe yanjyana he. Yaragutya bidatinze. Saza afite ibaba. I trust you. Taking things that don't belong to you. Ariko siko ujya ufashe ibintu bitari ibyawe. Have to worry about that man anymore. I'm not worried about that man. He'll turn. Bigira ikibazo cyuriya mugabo. Oya. We're of a different breed. Dufite byise abagabo bose dufite bitandukanye. Dufite byizere bitandukanye. Too. You trust him because you have to. Nawe waramwizeye kuko nibyo wari ukwiye kumwizera. Nibyo wari ufite byonyine nanjye ukwiye kunyizera tayari. Trust isn't the choice you think it is, Laura. Kandi burya amahirwe ni burya kwizera niyo mahirwe yonyine ufite Lola. Our instincts. Can we? Yeah. Akabira mbwenga mwizere afatira ibaba arijyane. The flock tried to help me.
nanjye kera bigitangira bagerageje kumfasha ndabyanga. They slowed it, but they couldn't control it. Kubera ko nanjye ibyumviro byanjye ntabwo nari nyobeye kuba nagira uburyo nabiyobora. And them. They all went into hiding. Bajya kwisha. Because of me. Kubera jewe. Others. Nari naratsembye. Nawe bagerageje kumufasha mbere aza kubyanga. Always do. Whether we mean to do it or not. Women carry the torch of life. Kandi burya abadamu nibo bafata urumuri rw'ubuzima. And men just let it burn. Mu gihe abagabo barureka rwo rugatwika rukaka tu. Bivuze ngo abagore nibo bonyine baba bagomba gukira. So they'll trust you. Ni gute nakwizera? Forgive you. So they'll cure you. There's no forgiveness. No cure. Yeah, well, there's no flock either. Ariko bishoboka abantu bita abafroke batabaho tu. Gutya cyamuhaye babana. Go west to the seas where you should be. Genda ujye mu burengerazuba bw'inyanja akwiye kuba. They will appear. Nuwagira abafroke bazagaragara. Bidatinze mu gitondo cya kare. Baramweresha baramubwira ati abafroke kugira ngo uzabone abafroke bagomba gutabara bene wanyu b'abagore. Bagomba kuzagutabara uko wageze West Sea. Where is he? Irisi ari wa musaza ari. I don't know. Yagiye. Datinze umusaza. Yahishuriye ibanga umukobwa tayari umusaza ageze hano ahita yarerekera banga. Yebwe umukobwa ngo agende yerekere iburengerazuba bw'inyanja. Nahagera tayari bazamugaragarira iki cyageze ku ipantaro hano. Sibona amaraso kira yari gata tayari. Ari mu munyo. Ndagitege song kugira ngo mukarajyana. Kirasikana cyamukarage cigara cyana. Cyaransom. Bayo. Ngo bagenzi nubwo kimwishe gusa nta mutima mubi. Nta mutima mubi. Yorutse umugabo kumutusogotana. Ibindi binyamaswa rubanza rero wari ubikuriye nabyo byaratatse tugaruka kuri aba ngaho bari hano. Bumvisha urusaku. Ngo yishwa ryo. Yuke niwe warufashe kore ndetse. Nakubwira musenzi we nusagaruka imbere yanjye. Yuke imigabo niwe warukize rora ndetse. Na call. Shira musonga bagenzi. Bazi umugabo hari ibyo yarakuriye hano. Yashize imisazo. Tayari bye ntibyagenze neza. Yaratunzwe n'amaraso. Tugaruka kuri aba. Guma hano. Yego yirorya kore yasize rora musigana. Arerekera. Yumvisha urusaku rudasanzwe, yumvisha ibisimba. Arya buriya biragongera. Ubwo biraniha. Yumvisha ibintu biniha. Nicole. Amazina y'akuri bamwita Christian Oliver ni icyamamare uyu mugabo hano murebana. Christian Oliver. Fire. Kuriya gutya yarebye hakurya kugira gutya icyamukarage. Yo man, yo kivayo. Couldn't just let us stay out? Us? Mwana njyewe numvaga ariko nabivuyemo ibyanyu. Wow. Yes? You're a team now. And you Twari team mwana. want out. None wagerageje kwivamo. Na hanze haba umwana nakuru wayivamo. Basi bakuri koloni. Fucking pain the pizza. Yani kubona ukuntu nabaye. Breathe. Beat your arm? Kivayana cyamukarage. Turore. Kirerekera hano. Kuza gutya. Binshi muri yangoro y'umugabo kimarangije kwica mu kanya. She's not yours. Namukabwa nagaro wawe. Watch. She ain't no one's. Ntabwo ari wanyu Stop sende. my dick. Reba umukobwa ateye inusa yanjye muri. It's ours. Watch. Ain't no one's. Nta mumwe uriya mukobwa ari uwe. Stop my dick. Reba ukuntu inusa yanjye iteye icyuma.
Where's the dumbass? Damas ari God is dead. Damas yapfuye. Sorry. Wihangane musaza. Kirashaka umukobwa nabi cyane. Ikigabo kiri hano. Ransom Going to cure us. yadukiza. Now you want her to cure you. You get it? Umukobwa agiteye icyuma mu ntuza yacyo yayangije. Yayikuyeho nyine. Almost like you wanted to be found. Ikigabo gishaka umukobwa atayaruka byagenda kose. Umukobwa ngashobe kube yakiza isi. Bidatinze gutya hasi Rora niho yibereye. But it's okay. Ngani sawa? Fly. Until now, None iki? your brother, I like him. Muvandimwe we ndamukunda cyane. And the girl, she says hi. Hey. Kandi buriya n'umukobwa nawe yagiye hasi. I ain't got no dick, remember? Mwana wibuke ko nta nuza mfite tu. Ikinyarisho nta kinyarisho mfite. So you want revenge? Ushaka guhora? Yego mwana. From every single one of those cocktease whores. Ibintu byose n'umwana nifuza kubona kera. And that bitch will lead me to them. Kandi uriya mukobwa araza kunjyana kuri buriya mukobwa wifuza ko abo bantu bashaka umutabara nibo nshaka ko atugezaho. Kagezaho tu. Uyarebana. I see. Ndabibona mwana. You making her lead you there. Uragira ngo nakujyane? You get there. Take them down. Ugere maso bashire hasi, take them down. On the way is cause they have nowhere to run to. Mwana kubera ko nta hantu ho gucikira ari tu. And you come out like a king. Ubu mwana. Genius. Mwana uri umuhanga cyane. Yeah. What? You get tired of talking? Urarushye kuvuga, you get tired of talking? Yeah. Gereza uvandi, gereza oya, iyo mbunda yisubize. Yarakire bari. I'm against humanity. Mwana we wakoze icyaha ku kiremwa muntu tu. You crime against the humanity. Aren't we all? Twese mwana twarabikoze. Where is she? Ari he? She's right behind you. Inyuma yawe. Aragikoma umukobwa hano. You could have just shot him. Wakabaye wamurashe. Wakabaye wamurashe hano. Kobwa mwaka imbunda. Tayarika icyo utamurashe. Wakabaye wamurashe kare. Kubera icyo utamurashe. Kivayo. Kobwa kiramukoma ajya hasi. Kore zo gutabarana. Kore. Boxing. Menani. Yeah. Kore. Bwana n'ikigabo. Kobwa ameze nabi kiramushubisha abanje. Kabongosho hasi. Fati gufa arwakimennye ni mukobwa Rola yatabaye umusore. Yeah. Bintu byakaze usiko bikaze. Mukobwa yigiramo umugabano Nikore yamutabaye hano hose. Gira gukina umusore hano banza arashwe. Sasa uri mugezeho. Say that is a cure. Bavuze ko ari umuti. You Wowe uri umuti. kill me. Wanyica noneho tu urabyemerewe. Urabyemerewe ufite uburenganzira bwo guhita unyohereza hasi hariya kwaje. We found Hank and Elsie lying where they were killed. Twasanze Hank ndetse na Ari aho bari biciwe. And a grave without them in it. Cole says it's the last of his family. Ndetse hari umuryango wa nyuma wa Cole. The world was now done with them. We buried them all together. Twabakinguranye hamwe. Hank and Maria, Elsie, and their son. Ndetse Maria, Elsie ndetse n'umwana wabo. And we left to find our better place. Kandi twari dufite guhita dushaka ahantu heza, Bella Place. As if the world wanted us to. Kubera ko isi niho yadushakaga ko twaba turi. As if we knew what the world wants. Kandi nka twari tuzi iki isi ishaka. Ni umugabo w'ibikobwa hano. This is where Abner said. Ndakeka ngaha niho hantu bageze uburengerazuba bw'inyanja. Lock exists. Koko nibo bantu babaho bashobora kudukiza. Or it won't.
That is out of our hands. All we can do is take what the world gives us. icyo twakora cyose ni ukuzemera icyo isi yose yaduha tu buri kimwe cyose isi yaduha twose tuzacyemera. tayari bageze hano, bageze iburengerazuba bidatinze koko baba Flock batangiye kugaragara bakigerayo. Because that is what we are. kubera ko icyo ntabwo aricyo turi cyo. Convinced we control our own fate. Never seeing it's not our own fate that matters. nabonye yuko akenshi ibyatubaye cyangwa se bizatuba atari byo biribwa cyane. tayari bageze hano. Hey! we hari uwo bahamagaye hakurya. bagezeyo bari abo babonye bambaye imyenda y'imyeru bameze nk'abamarayika hakurya. kobwa niyo bamwohereje iburengerazuba. tayari waje hano uwo bahamagaye yase nk'ubahunga. kobwa ukiri muto mwiza cyane. yaje yigiramo abandi batatu hano barongorerana babikangamo. Away from him. jya kure y'uwo musore. away from him. No! genda pin nigenda niba ari ibyo gusabye si ibyo avuze si genda. Wait! kobwa cyo tegereza kaza. Do you seek help? ushaka ubufasha? Yes. yego ndabushaka. Normally we are notified of an arrival. I didn't know. rero ntabwo ugomba kujya ukora muri ibyo bintu. oya ariko That kind of language. ujye ubanza umenye ururimi uri gukoresha. wihangana. rero gafite ibaba. Who gave that to you? ninde waguhaye iryo baba? A man named Abner. ni umugabo witwa Abner. I know Abner. Abner namuzi. Who's that man? uriya mugabo muri kumwe ni inde? Does he seek harm or help? ushaka ibibazo cyangwa se ushaka ubufasha? Help. ushaka ubufasha? You want to believe so? rero ugomba kubyizera. you wanna believe so? Yeah. yego. yewe nshatwa nkagukunze. I'm looking for my sister. You're doubtful. none nje kureba murumuna wanjye hano. You don't believe what you want to believe to be true. ese ntabwo wizera ko ibyo wizera bishobora kuba byanyabyo? Yet you want to trust me. You want to trust all. niba ushaka kwizera buri umwe wese nanjye ugomba kunyizera. You may never recover from. kuko ibyo bintu ni ibintu utapfa kurekera gutyo. Me to my flock. I will take you as my own. ndaza kugenda mu bantu banjye ngufate nk'umuntu wanjye. He is an animal. uriya muhungu ni inyamaswa we ntabwo tumukeneye. Our needs. ntabwo tumukeneye. I gusa yanyeshije nanjye ndi gukiza ubuzima bwawe. believe otherwise. niba utabyizera Stay with him. gumane nawe. ugomba kumusiga tu. aba barajyana umukobwa wenyine. ndakwinginze mfasha. umusore agomba gusigara ko byagenda kose. ntabwo bari bumujyane. umukobwa yagiye kwinginga umusore asigara hano. niba adashaka kuba yakomezanya nabo agumane n'umusore. niyo mahitamo bamuhaye. umusore ahari nawe yasaye nk'abona ahari bamwitaje. umukobwa ajya kumvikana nabo. biragenda bite? nanone ni rukuruzi ni magnet ni rwogera. viva bamuhaye agapfunyika. aragapfunyika bamuhaye ka briefcase. yakirire agapfunyika arakazana. yegera imbere. They're not gonna take you. ntabwo bari kujyana. I'm not gonna leave you here like this. kandi ntabwo nagusiga gusa. ntabwo gutya nagusiga pe. Pay you. mfite kukwishyura. ntabwo nagusiga gutya ndakwishyura tu. Sit down. niba aramwishyura iki icara. Boy. none iki sa A puzzle. icara hasi mwishyure. biragenda bite? barategereje. She said it's a cure. bavuze ko ari umuti. I don't know if it'll work, ntabwo mbizi niba bikora cyangwa se ukora. but if it does, gusa niba bikora it'll be in your blood. biraza kuba biri mu maraso yawe. Maybe you could go back. Maybe you could take it back to the colony.
bishoboka ko basi utashoboye gusubira muri ba koloni nk'uko bishoboka. You'll have a chance. Ufite amahirwe. Everyone will have a chance. Buri wese afite amahirwe. Everyone has a chance. And you don't think we deserve that chance? Ntabwo nshaka ko twese se dukwiye amahirwe. Do we? Nese nyine ntabwo uzi ko tuyakwiye. Don't we? Don't we? Kogana? Gira gutya hari agapfunyika bamuhaye ka briefcase gatoya. Ni suitcase avana man. Karimo pistol. Ibare yagiye kumuhemba kubera ko yamukije igihe kirekire katurore. Musore yaturutse muri koloni yanga kwica umukobwa yanga no kumusubizayo. Urebe icyo agiye kumuhemba. This will either kill you or save you. Yishoboka kwica cyangwa se kagukiza. Ni inyica n'ikiza. Mbona ariko rebana. Ni nica n'ikiza. Ishoboka kumwica cyangwa se ikamukiza katurore. Yeah. Umukobwa arahaguruka. Reka mwiture. Yamugiriye neza reka mwiture gutya. You cure it all. Yeah. Has to be. Niko bikwiye kuba. So they say. Niko bavuze. So they say. Yaragurutse umusore hano. Areba neza ko umukobwa ndabona hari ukuntu ari serito ukuntu tete. Mwana nyagasani. Do you trust them? Wabizeye? Do we trust anyone? Ese hari umuntu twizerera? I trust you. Gusa njye narakwizeye. Karamumennye. Tayari. Sore yituye hasi hano. Ndakwinginze. Karamwongeza irindi. Mana nyagasani. Uyu musore urashwe mwisa bamwita Christian Oliver. Mazina nyakuri nawe ni icyamade kirenze. Agakobwa karamennye. Tayari niyo kondisiyo bamaye kuba yamumena. Ubundi mu buzima bubi ntabwo biba bikwiye niba umuntu agufashije ntabwo ariyo neza. Cyari icyo gihe cyo kwerekera. Bakamujyana iwabo. Akaburana nawe. Akava kuri isi yakasiriwe. Yeah. Icyo gihe cyo kugenda. It's time to go. Berekeye bagana kuri ya nyenyeri y'umutuku. Nicyo gihe cyo kwerekera. Kobwa yarebye inyuma hano. Ya buri kimwe cyose hano. Reba hano asize, areba hano asize umusore hano. Nta kindi gisigaye no kugenda. Abandi nabo barabuze. Tayari niwe usigaye. Nawe ngo yerekere. Yaje ku nyenyeri nta kindi gisigaye. Ni ukwerekera. Okay. Iyo yari rukuruzi yari rwogera magnet. Ashaka kwabaza 072 8 6 6 kare 290 cyangwa se nkakurangira umuntu gukorera umuti kuri channel YouTube channel akayiguha tu. Yeah, chana bakunda cyane twarebaga The Outer Wild.